fai caro ai tetti, fai caro, caro il bau bau andò caro, caro fai caro il bau bau, fai caro caro il bau bau, fai caro Antonio fai caro caro fai caro caro Fai caro. No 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 non te l'ha però Antonio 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 che c'è attacca? Il pesciolino di andodio ti mangia? Sentilo che se lo bacia. Ehi, vengono. Papà. Mamà. Ehi, facciamo così. Mamà. È bello, paubau. Guarda, papà, andò, guarda, paubau.